Cześć, witajcie z tej strony Radek, a dzisiaj przedmiot, który będziemy unboxować to oto ten JBL Go oryginał. W wkusie włączcie. Dobra, włączył się. Oryginał. Wy tego nie słyszycie chyba. Jak widać tutaj oryginał. Posiada 5 przycisków, jest gumowy, czyli że jak upadnie to nic się nie stanie. Membrana też nic się nie stanie jak upadnie. Tył plastikowy. Można tutaj sobie zawiesić. No to przechodzimy do zalet od tego głośnika. No to zalety i wady, czy tam wady i zalety tego głośnika to 5 godzin wytrzymałości to są zalety, gumowy, wady to szybko się brudzi i jeszcze powrócimy na chwilę do zalet i w zaletach jeszcze można go tak zawiesić, tak, i jeszcze 5 godzin żywotności. No to w tym odcinku było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, to kliknij tutaj o suba, to chyba tutaj on tam, czy tu, albo tu. No, to raczej tutaj to jest. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.